Elhamdülillah. Ve salatu ve selam ala Resulillah. Мусульман лъапӏэхэр зэкӏэ быслъымэнэу дунаим тетхэмэ, зэкӏэ быслъымэнэу дунаим тетхэмэ, блэкӏыгъэ зэманри ары, мы зэманри ары, къэкӏот зэманри ары. Мы быслъымэнхэр къэзаох ядины пае ары, я лъэпкъ бзэхэми япае ары. Къэзаох зысӏорэм ренэу сэшхокӏэ къэзэонхэу, кӏо пасэу сэшхо, хьауми непэрэ зэманым бомбэрэ къакъэгъаорэ зыпӏотым афэдэ ӏофкӏэ егъэзыгъэу щытэп. Быслъымэнмэ зэрэкъэзаохэрэр ахэр бэ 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 гъогу ягъэфедэ хъугъэр. Ахэмэ ащыщэу тхыгъэ ӏофхэр, тхылъхэр, газетхэр, журналхэр, непэ зэманым интернетыр щыӏэр, бэ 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 гъогу ягъэфедэрэр ахэмэ. Сыдэу щытми, зы лъэныкъокӏэ быслъымэнхэмэ ядиным пае нэмыкӏхэр къабэных. Мафи чэщи ямыӏэу. Ятӏонэрэ хэтрэ быслъымэн лъэпкъми, быслъымэнмэ ащыщи лъэпкъхэр зэфэшъхьафхэу щыӏэх. Тэри тыадыгэу ахэмэ тащыщ. Быслъымэнхэр зэкӏэ дунаим къызыпштэрэм, лъэпкъы фэдиз Алахьым къыгъэшӏыгъэхэу щыӏэхэр, ахэмэ ащыщ тэри зы лъэпкъ. Джыр адрэ лъэпкъмэ къахъулӏэрэр тэри къытэхъулӏэ. Тидиным пае къытэзэуагъэхи къытэбэныгъэхэри зэпӏотэн фэдэу щыӏэх. Тибзэ, тилъэпкъы пае къытэзэуагъ къытэбэныгъэхэри щыӏэх. Блэкӏыгъэми ары, непэрэ зэманми ары, къэкӏот зэманми щыӏэт. Быслъымэн лъапӏэхэр, цӏыфым идин зигъэкӏодырэм, идин зигъэкӏодырэм иахърэт игъэкӏодыгъэ мэхъу. Идин къимылэжьэу мы дунаимкӏэ, афэдэ хъурэ цӏыфым иахърэт игъэкӏодыгъэ мэхъу. Джа фэдэ къабзэу ибзэ зыгъэкӏодырэм, ибзэ зыгъэкӏодырэ лъэпкъым илъэпкъ игъэкӏодыгъэ мэхъу. Адэ лъэпкъыр адыгагъэ къэгъэгъунагъэ хъуным пае уибзэ къэбгъэгъунэн фай. Ау щыӏэх зыгорэхэр а бзэр нахьыбэу кӏодынэу хэлажьэхэрэр. Ахэр щыӏагъэх, щыӏэх, щыӏэтых. Ау тэ тшӏэн фаер адыгэхэмкӏэ тидини къэдгъэгъунэнэу тыхэлэжьэн фай, тибзи къэдгъэгъунэнэу тыхэлэжьэн фай. Арэзы мыр зэкӏэ лъэпкъхэмэ яӏэм фэдэр. Мы гумэкӏыр яӏ зэкӏэмэ, тэри тиӏ. Ау гумэкӏыр щыӏэ пае ухэмылажьэу а гумэкӏыр щыгъэзыягъэ хъущтэп. Алахь лъапӏэм селъэӏу нахь хъаирэ нахь шӏурэ тфигъэзэнэу, тидини къэдгъэгъунэнэу, тибзи тилъэпкъи къэдгъэгъунэнэу. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.